Zaman hayır olsun. GRT kanalında "Gagauziya gün-gündän" programası, bän onun götürücüsü Marina Topal. Büün studiyamızda laf gidecek genä sport için. Bizim sportçular bu yakınnarda çok pay alêrlar türlü turnirlarda, çempionatlarda, neredän getirerlär ilk erleri, altın medalleri, bronz medalleri, göstererlär kendilerini üüsek uurda. Büün studiyamızda bulunêr Moldovanın hem Gagauziyanın şannı treneri sambo sport çeşitindä Pötr Nikolaeviç Uzun. Zaman hayır olsun. Zaman hayır olsun. Hem dä o, sizin sportçu Pavel Kuyucuklu. Zaman hayır olsun. Keyfiniz büün nesoy? Geldiniz musaafirlää bizä GRT-yä, geldiniz Komrada. Nicä kendinizi duyêrsınız? Biz kendimizi duyêrız, bän kendimi duyêrım pek islää. Var nicä demää, bän taa avşamdan geldim Komrada. Ne kaynardı burada? Türlü-türlü diil işlär, işlär, kötü işlär deyecäm. Ama biz geçti pazar, bizim çocukların, genç çocukların, kızların gittik, город Kişinövda oldu международный turnir. Oldu братьев Курдовых. Orada Moldovadan vardı çok güreşçi pek, 22 komanda. Bir komanda vardı Bulgariyadan. Gagauziyadan vardı iki komanda, Komrattan hem dä Kazak küüyündän. Bizim Kazak küüyündän vardı 10 güreşçi. Ne söleyim, bizim komanda güreşti pek islää. İki çempionumuz var. Dört серебро var. İki dä бронзовый nagrada bizdä var. Güreş geçti pek gözäl, pek islää. Uşaklar gösterdilär, ani boşuna заниматься olmêêrlar. Savaştılar, savaştılar üüsek erleri almaa hem göstermää, ani Kazayakta halizdän var bu güreş sambo. Kaç vakıt hazırlandınız? Biz bu turnirä, var nicä sölemää, ani biz çoyu уже 10 yıl hazırlanêr. Bu yanımda oturêr Pavel Kuyucuklu, уже 10 yıl заниматься olêr. Var paţannar taa 10 yıl заниматься, kışızlar заниматься olêrlar. Biz diil ani bir afta готовиться olêrız bu turnirä. Bizdä her gün trenirovkalar, beş kerä aftada trenirovkalar, da o uşaklar заниматься olêr beş kerä aftada, hem dä onnar hazırlanêr hepsinä turnirä, yavaş-yavaş. İnik-incä, adım-adım. Alatlarsın, geeri kalacez. Но biz adım-adım. Bu turnirä biz gittik, güreş oldu pek islää. O turnir памяти Курдова одного Семёна Ивановича, hem dä bir dä İvan İvanoviç yaşêêr taa. Onnar 40-tan duumaları. Da onnar benim uçitellerimdi borbada. Bän açan instituta girdim üürenmää, Kişinövskiy pedinstituta, onnar çektilär beni oraya. Bän o zamanadan bilmärdim nasıl borba. 4 yılın içindä bän annadım nasıl borba. Sambo geldim açan Kazaa, Allahın yardımınnan açtık отделение борьбы самбо, дзюдо bizim Kazayakta. Te bän dä 76-tan beeri, даже 75-tän beeri, te bän dä bizim şkolamız ayakta. Hepsi var, hepsi islää. Annadın o zaman biraz sizin şkola için, kaç uşak gezer orayı, nicä ilerleer sambo küüyündä? Bizim şkolamız açıldı 75-tä. Çok yardımcı vardı. İnanamardı, ani bizdä olacek şkola. Da yoktu neredä, yoktu neredä güreşelim. Yoktu bizdä отдельно bir помещение, ani toplayım uşakları da açalım orada sambo, дзюдо. Bizdä var direktrisa Aleksandra Petrovna, şkolada direktordu. Yaklaştım o karıya. Dedim, Aleksandra Petrovna, makar bir küçücük köşecik ver, bän uşakların neredä işleyim. Ama bän уже şkolada işlärdim. Girdiydim şkola işlemää. Pötr Nikolaeviç, var, dedi, bir klas, 4-län 6-ya. Yakışırsa sizä, gelirsiniz. Bän çekettim işlemää 4-län 6-ya. Bizim sportzal 4 metra genişlii, 6 metra uzunnuu. Bu kadar küçük erdä. Pek küçük erdä. Biz orada 2 yıl. 2 yıl içindä bizdä oldu çempion Moldavii. Sora bän o komnata, iki komnata yanaşık vardı ölä, sora o arada orayı aldık da oldu bizdä 6 yılın 9-a. Da biz orada çok заниматься olduk. Taa 77-dän, ikinci komnata taa 92-dän, 20 yıl почти. Почти 20 yıl, 6 yılın 9-a. Но o zaman bizdä vardı çempion Moldavii, призёр Советского Союза vardılar. Vardı, pek serbest çocuklar vardı. Çok, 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 çok kaavi çocuklar çıktı bizim şkoladan. O vakıtlar bizim şkolada 7 yıl заниматься oldu bendä ilk general Gagauzii. Представьте себе, десантник Çaban Nikolay Petroviç, büünkü gündä Rossiyada general armii. İlk gagauz, ani general armii десантных войск. O da заниматься oldu. Orada o sportzalda заниматься oldu hem, nasıl söleyim sizä, hem kaavi doktorumuz Moldovada. Danç Aleksandr Vasilyeviç, o da bendä заниматься oldu. Çok предпринимательно, çok çocuklar afganislär. Grişa Yanev da заниматься oldu, ona biz oldu çok уже canı kurbana yapêrız, уже 38-40 yıl уже почти olêr. Te şindi olacek 40-cı. İsteerim sölemää, ani islää, ani Allah kuvetli, da açtık o şkolayı. Bizim o şkoladan pek çok geçtilär çocuklar. Bizim çocuklar, ani Kazaktan küsmesinnär deyni, bän sade iki-üçünü söleyecäm onnarın içindän. İlk çempion Moldovada bizdä oldu İvan Dülger. Moldovada çempion oldu. Спартакиада школьников taradı bizdä. Sora oldu, bronz medal aldı Спартакиада школьников Советского Союза. Geçti bir yıl, чемпионат Союза oldu, aldı серебро Armeniyada. Ondan sora geçti birkaç vakıt, yıl. Bizim bir küçük borecimiz Dilsiz Eduard çok kerä oldu чемпион Молдавии. Evropada aldı серебро, чемпионат мира da aldı серебро. Var bizdä bir anılmış полицейский, Topal Nikolay Nikolaeviç, pek anılmış. Çeketti заниматься olmaa, чемпион Молдавии, güreşti на первенстве Советского Союза zonada. Hem çok kerä среди полицейских bir 15-20 kerä первое место aldı Moldovada. Pek çok çocuumuz var. Pek küsmesin kimsey, bän hepsini yok nicä söleyim. No söleyecäm sizä bir iş. Bizim şkolamızı konuldu, bilersiniz nesoy. Var benim bir uçitelim. Bän sizä gösterecäm onun portretini. Yok nicä göstermeyim. Yanıma aldım portretini. Gösterin. Şindi göstererim bän sizä portretini onun. Oy, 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 afediniz, kalmış te sizdä. No te bu çocuk bizim te Dülger. İvan Georgieviç Dülger. İlk çempion oldu ani bizdä. Призёр Советский Союзда bronz medal hem серебряный medal aldı. Kaavi güreşi, sora yanında çalıştı benimnän, trener işledi. Bu çocuk Dilsiz Eduard. Bu çocuk 81-in doğumlusu, öbürü 64-ün, bu 81-in doğumlusu. İlk çocuk, ani bizdä açtı, ilk Gagauziyada, ilkin aldı medal Evropada, hem dä mirdä ikinci medal aldı. Bu da bizim te o hem anılmış полицейский Topal Nikolay Nikolaeviç. Görürseydi, sevinecek pek. Pek çok çocuklar var, portretlerini bän, afedin, uçitelin bizim Nikolay Födoroviç Yuhno, o adam, ani bän ondan örnek alêrım büün dä taa. O 40-ın doğumlusu, bän taa büün dä örnek alêrım ondan, ani bu işi bän ondan üürendim. Da instituta поступать ettim, geldim, sora te büün geldim. 73-tän beeri işleerim trener. Pötr Nikolaeviç, siz sölediniz, ani er dä küçüktü, çekettiniz küçüktän. Var mı nicä yapmaa çıkış, ani istärkän nesoysa sportlan zanaatlanmaa, bakmêêrsın, nesoy te darlıklar var, nesoy koşullar var, neredä dä var mı er, yok mu er mi, sän zanaatlanêrsın onnan. Şindi uşaklar, şindiki uşaklar çekilerlär mi sporta? Kaç üüreniciniz var? 92-dä bizdä sportzal 6 yılın 9 aydı. 92-dä biz Allahın yardımınnan, bizim kaçınmamızlan, yardım oldu her taraftan, açtık bir sportzal 22 yılın ona. Bizim sportzalımız pek gözäl şindi. Kovёr, 124 kvadrat er, güreş eri. Отдельно var neredä çocuklar soyunsunnar, kızlar soyunsunnar. Şindi remont olêr, отдельно genä раздевалка olêr içinä. No var neredä güreşmää, uşaklar çekiler, büün dä gelerlär. Te uşaklar, ani görerlär, ani faydalı. Bu sport, o pek faydalı iş. Pek faydalı. Bütün yaşamasına adam alêr, fikirlener islää, kuvet alêr. Nu, Greţiyada deermişlär: в здоровом теле здоровый дух. Çok kerä söleerim, çok kerä söleerim. Savaşêrız içmesin tütün. Şakalaşêrlar. Genç, genç çocuklar, onnar hepsi genç, kanınca deerlär delikanlı. Gagauziyada delikanlı. Hertürlü olêr, no savaşêrız taa çoyu, taa çoyu çekilerlär bu tarafa, hem dä faydalı. Analar, bobalar da seviner çoyunu. Biz gittik açan te şindi Kişinöva bitki. Bütün delegaţiya, bir delegaţiya geldi. Bir büük bir çocuklar, yaşlarının hepsi geldilär siiretmää, hem dä yakalêêrlar, yardım ederlär hepsinä. Güreşirkän laflan, kim laflan, ne sıcak şey. Soracez, Pavel oturêr. Pavel, da. Siz pay aldınız bu çempionatta, Kişinövda. Seftä mi gittiniz, osa vardır mı gittiiniz bölä çempionatlara? Pek çok vardı gittiim bölä çempionatlara. Bu sizä deyni bu çempionat nesoy geçti? Zordu mu? Angı sopernik taa zordu? Siz ilk eri aldınız, altın medali. Ama zordu. Ama ani her gün zanaatlanêrım, taradım onun için. Neçin ayırdınız samboylan zanaatlanmaa? Küüdä başka yok sport çeşidi mi? Osa küçüktän taa seversin? Küçüktän taa istädim gitmää güreşmää. Da bobaylan götürdü beni zala. Pişman olmadın mı? Ha, olmadım. Küçükkän pek istämärdim gitmää, ama şindi kendim isteerim gitmää. Zorlan ilkindän getirerlär uşakları, ama sora gördüünän sportu, çekilerlär, havez peydalanêr. Ne hem pek beenersiniz bu samboda? Neyä o sizi üüreder? Orada hem ilkin lääzım düşünmää kafandan. Hem dä kuvetlenersin. Kaç yıl zanaatlanêrsınız? 10 yıl zanaatlanêrım. Kaç kerä ilk erleri aldınız, kaç kerä tarattınız? Çok kerä. Çok. Pek çok kerä taradım. Tarattım da var açan. Ama bitki vakıtlar savaşêrım taratmamaa. Ne yardım eder sizä? Kolay mı çempion olmaa? Pek zor olmaa çempion. Her gün lääzım işlemää. Terli olasın lääzım her gün. Gündä te kaç zanaat yapêrsınız, kaç saat, peki, te bu genç çocuklara, küçük çocuklara, angıları isteerlär samboylan zanaatlanmaa, sizdän alaceklar örnek. 2-3 saat geçer bizim trenirovkalar. Da ölä her gün. Açan lääzım hazırlanmaa, nasıl çempionata, taa evdä kaçêrsın hem dä taa başka işlär zanaatlanêrsın. Açan üşenersin yapmaa zanaatları, ne kendinä söleersin? Ani gitmää deyni zala, kalkmaa da gitmää. Var mı ölä momentlär? Savaşêrım üşenmemää. Kim üşener, o çempion olmêêr. Ölä o, herkerä ölä. Utanêr sizin sportçunuz biraz. İstämeer açıklamaa kendi kaavi taraflarını. Siz, Pötr Nikolaeviç, onnar çıktıynan güreşä, nicä gördünüz, ne şaştırdı sizi, ne gücendirdi sizi? Vardı mı ölä momentlär? Ne söleyim dä siz beni annayasınız, bir lafta annamêêrsınız siz beni. Açan onnar çıkêr güreşmää, kovra, bän onnardan iki üstün o kadar güreşerim. Bakêrım, sudyalar pay tutmasınnar kendi kendindän, bir türlü sud etsinnär. Savaşêrız sölemää, var kim çocuklar işiderlär bizim lafımızı, onnar güreşirkän. Zerä açan çıkêrsın güreşmää, açan o çıkêr bir-birä. Ani trenirovkada o başka, açan bir-birä çıkêr başka erdän soperniynän, o совсем başka. Da kimär kerä söleersin, nesoy tutsun, даже yakasından, nesoy kolundan, neredä, nasıl da, var çocuklar işiderlär. Var işitmeerlär. Pavlik işider bitki vakıtlar hepini. Bän çok kerä söleerim onnara. Onnar ilk küçüktülär açan, açan biz sölärdik, onnar koverun bir tarafından. Ona bak, kafayı çevirip bizä bakırdılar da ölä. A şindi üürendilär uje bakmadan, uje kulaklar tetiktä. Her türlü olêr. Var her türlü sopernik. Var kimisi güreşer birkaç kerä, o uje kendi biler onu. Tabiatını biler, nasıl yapêr öbürü, nasıl o biler var nicä yapsın. A açan seftä çıkêr nestä bir başkasınnan, orada uje bilmeer onun örneeni. Örnek var güreştä pek çok, çok türlü var. O için bu, bilmeerim, bän kimär kerä bana deerlär, nasıl sıkêrsın vurunca. Dedim, соберись, toplan, toplan, toplan da güreş. Bizdä oldu turnir Gışıyanevada, Kişinövdan bir korrespondent geldi bizim, «Русское слово» gazetadan. De, nasıl siz gösterersiniz turnirda te bölä? Dedim, это означает, что лупить будете, нет? Dedim, лупить, toplan, toplan. Bir parmaa kırmaa kolay, ama açan alêrsın islää kepini, başka türlü. Siz bunnara annaşêrsınız mı, turnirä gitmää deyni? Bän söleyecäm sizä bir sekret başka. Bän... Söläyin. Uşaklar açan gelerlär, çoyu bizim gagauzça pek az lafederlär. Da bän dedim, gagauzça söleyecäm sizä. Biz turnirä gittiynän, gagauzça da başkası diil pek, şey, Komrattan kaarä, komratlar da az lafederlär pek nestä gagauzça. Ama annêêrlar. Annêêrlar, da istämeerlär lafetmää. Bän patsana deerim, siz gagauzça, допустим, önkü köstek, çengel, nasıl onnar gagauzça, başka türlü. Soperniklär annamêêrlar pek. Gagauzça da söleerim çok, çok. Açan kimär kerä olêr, nestä deerlär, bıçak bıçaa dayanêr, kemik kemiä, orada uje rusça da söleeriz, nesoy yakışêr. Ölä. Bizim işimiz ölä. Pavel, sizä kolay mı, açan Pötr Nikolaeviç sizinnän gider turnirlara? Siz herzaman gidersiniz mi onnarlan bilä? Pek siirek kolay, bän gitmeerim. Aha. Bizdä var taa bir trenerimiz, pek islää çocuk. 10 yıl oldu işleer, bän instituttan sora srazu geldi yanıma, çektim onu işä oraya. Da o sudya da işin. Yok nicä sudya, sudya yok pravosı sölesin dä onnar bir şey. Onu o işi наказать edeceklär. O işi дядя приходится. Siz arka olêrsınız uşaklara her zaman. Nasıl ölä? Şindi, te şindi bu güreştä bir güreşärdi 71-dä Danç Vadim, Paul universitetindä genä dä. Şakalaştılar sudyalar. Nu, taradı Vadim sora, no biri-birinä baalı yazdı, bän çekiş oldu birazcık, sora sustular birazcık. Pavel, siz duyêrsınız mı bu, cidemä dayak, destek sizin trenerin tarafından, açan o sizinnän gösterer sizä jestları, beki her kerä annamêêrsınız onnarı, osa annêêrsınız her kerä 100 proţent mi? Her kerä annêêrsın. Açan trener yanında duyêrsın kendini taa çetin, yardım edecek, ne zaman lääzım. Duyêrsın, ani düşünersin, diil sade sän güreşärkän, ama trener dä senin için taa düşüner. Nu, nasıl söleyim, trener taa çok, Taa çok onun canı acıyêr sizin için, o görer bir taraftan, siz bir taraftan görersiniz, dooru bu. En kaavi soperniiniz bu turnirdä kimdi? Kişinövdan paţandı, sport liţeydan. Neçin o taa kaaviydi? Neçin o sizä taa kaavi göründü? O, bana kalsa, taa çok güreşer, gider her gün trenirovkalara. Gündä iki trenirovka onda liţeydä. Bu verer taa kaavi o çocuklar. Siz iki trenirovka sürtämeyeceniz mi geçirmää? Sürtecez, ama şkola. Şkola. Utanêr sizin sportçunuz, taa bir kendini şannêr mı, istämeer pek açıklamaa, ani çocuklar gerçektän üüsek uurda kendilerini göstererlär, ani bir zanaat gündä geçirdiynän o da verer fayda. Altın medalleri getirerlär, temsil ederlär Gagauziyayı, bu bir üüsek nota bütün Gagauziyaya deyni. İsteerim sölemää bir iş. Te o devlettä, te o küçük gosudarstvoda, te o küçük avtonomiyada, açan baş avtonomiyada düşünecek sportu diil sade gramota vermää deyni, ama düşünecek, ani te o taa sadiktän bizim uşaklar заниматься olsunnar sportlan, совсем başka türlü olacek. Pek beenerim te nicä Rusiyada prezident Rusii her erdä uşak, iki kerä trenirovka şkolalarda, fizkultura. Benim unukalarım orada göremeyim, oldu 3 yıl unukalarım. No onnar türlü vid sportlar şkolalarda hepsicii. Bizdä şkolalarda oţenka koymamaa. Bän o uşak заниматься oldu, bän onu stimul, bir oţenka koymayız. Daattık sistema obrazovaniya. Bu uşaklarda iki kerä olsa, bän deerim, iki kerä gündä trenirovka olsun, te nicä sport liţeyda, okullarda, Kişinöv bizim yanımızda olacek nol. Belçikada, Kişinövda bizdä bir trenirovka gündä, o faydalı trenirovka. No uşak 8 saat şkolada, a liţeyda sabaalän trenirovkalı giderlär, ekmeciini iyer vakıdında, sora zanятиялар, sora genä ekmeciini iyer, sora taa bir trenirovka. Bu uşak sabaalän kalkmış 8-dä, ili 15 minutsuz, imiş, imemiş, gider şkolaya, 8 saat şkolada. Geler evä, imiş, imemiş, bän söleerim ona, ani trenirovkaya gelirkän diil lääzım imää. Te o da var. Var kimisi geler prama dinik, 8 saat, ölä yoktu ileri bu işlär. Yoktu. Bendä trenirovkalar vardı sabaalän 8-dä, küçüklerdä, büüklerdä avşamneyin taa 4-tän taa 9-adan. Bizdä te bu problema olsa, taa bir sport liţeyi Çadırda açmaa, olsun bizä dä yakın orada. Bizim diişecek, başka türlü sistema olacek. A var nicä yapmaa bu işi. Neçin sayêrsınız, ani kuvetlär bunu esap almêêrlar, istämeerlär beki yapmaa bunu? Bu bir büük problema, zerä, O problemayı kolay çözmää. Çadırda var bizdä gimnaziya. Yani для малоимущих, onu kapadılar. Orada o bazayı var nicä yapmaa, düşünmää lääzım derindän o bazayı. Biz çok erä parası bıdêrız boşuna. Çok erä parası bıdêrız. İş eri açmêêrız insana. Açmêêrız. No uşaklara deyni lääzım yapmaa. Bizim uşaklar dokuzuncu klastan sora kaybelerlär. A orada açtın bir liţey sportivnıy, orada olacek образовательный процесс tä. Uşaklar hem üürenecek orada, hem dä заниматься olaceklar. Ölä baktın derindän olaceklar. Var neçin, lääzım, lääzım. Komratta var te liţey. Заниматься olêrlar. İki kerä gündä trenirovkalar. Biz, uşaklar geler bizä, büüklär, küçüklär gelerlär. Постоянно geler uşaklar trenirovkalara. No te o iki trenirovka gündä, sabaalän tehnika, avşamneyin fizika ili наоборот, физподготовка, o başka türlü uje sistema. O uje совсем başka sistema. Hem vakıdında uşak ekmeeni iyer sabaalän, üülen ekmeeni, полдник, hem avşam ekmeeni. Vakıdında iyer. Sistema var. Sistema. Nicä Советский Союзда sistema, bu liţeylär kaldı, nicä Советский Союзда sistemaydı. Te Nikolay Harlamoviç Dudoglu açan işlärdi işte burada, gorodda trener. Te o vakıt bän işlärdim ispolkomda da, açıldı bu liţey sportivnıy. Çok kaçtı o açmaa deyni sportivnıy liţey, o sistema. Bizim uşak o imiş sabaalän etiştirmemiş bana. Yol, geler şkoladan, etiştirmiş, etiştirmemiş. Bu sistema lääzım olsun. Açan Gagauziyada yok kanonnar da, angıları yardım edeceklär sportçulara, angıları alêrlar bölä üüsek erleri. Onnar göreceklär Gagauziyada perspektiva, ani sport uurunda var nicä ilerlemää, profesional olmaa, ani geeri korkmamaa dönmää, trener olmaa, olacek kazanç parası, olacek eri, neredä uşaklar gelecek ona trenirovkalara. Neçin bölä olêr, ani sportu sansın bir taraftan destekleerlär, ama öbür taraftan da yok bu yardım hiç? Söleyecäm sizä, bän işlämeerim seftä, bän işledim ispolkomda, işledim управление молодёжи и спорта 3 yıl. Esap alêrım, bizim Gagauziyada bir iş. Bolgar küüleri, Taraklıyı alacan, Taraklıda başka türlü относится olêr sporta. Bizim gagauzlar neçinsä çekinerlär geeri bir tarafa. Var çok zengin çocuklar. Onnar düşünmeer, ani bu çocuklara biraz koyduuna para, olacek kaavi naţiyamız, devletimiz olacek, Gagauziya avtonomiyamız. Bizdä 23 küücääz. Naşı var o küülerdä? Çoyunda yok. Sportzal da nicä lääzım. Yok. Söleyecäm, ani istämeerlär pek gitmää dä trener işlemää, zarplata az. Az zarplata lääzım. 15-20 yıl işlärsin, ani kalksın birkaç proţent senin zarplatan. Bän sanêrım, ani ileriki sistemayı çevirmää olacek zor geeri. Neçin ileri açan uşaklar gidärdilär, primariya vermärdi para, kolhoz, председатель колхоза, Dmitriy Georgiç Uzun, Kazlıkta yaşêêr, saalıı olsun, yaşasın. Lääzım avtobus Kiyevä gitmää, oturun, çocuklar, gidin. Lääzım avtobus Odesaya gitmää, çocuklar, oturun, gidin. İmää dä verdi yanımıza. Avtobus Kiyevä, bütün Ukraina gezärdik, dolay gezärdik, kalmadı birisi. Nu, Sovetskiy Soyuzda yardımnar da. O açan kolhozda o beenärdi sportu. Beenärdi sportu. Açan руководитель beenmeer sportu, yok. O yok. Значит, o kuvetsiz. Te o руководитель kuvetsiz. O düşünmeer uşakları. A lääzım düşünmää. Uşaklar için lääzım düşünmää. Şindi uşaklar pek çoyu sokakta. Pek çoyu sokakta. Az uşak, ani sporta kendi gider. Az uşak ölä. Söleyecäm, nicä var. Telefonnar, türlü-türlü сладости, bilmäm naşı добавляют orada. Uşaklar çekmeer uşaklar. Çoyunu çekmeer uşaklar. A o iş lääzım işlemää çok. Çok lääzım uşaklarlan işlemää. Hem söleyecäm bir iş, açıklayacam studiyada. Çoyu işider beni, bän bilerim. İşideceklär bekim. Uşaklar bizim şkolada kendileri качать eder права учителя. Herbir şkolada. Учитель yok pravası bir замечание yapsın. Морально bu diil dooru. Bu diil dooru. Uşak lääzım bilsin, şkolaya gittiini ilk gündän обязанностьlarını uşaa lääzım sölemää. Prava var. Biz onu bileriz, büüklär. Kimsä roditellär dä aar gelmesin bişey. Roditellär gider, kimsä çekişer учителлärlän. Diil lääzım çekişmää. Klasta oturêr ученик. Telefonu звонит eder, o alêr telefonu, kalkêr, çıkêr, учитель dämeer bişey ona. Bu bän getirämeerim bu sistema образования bir erä, hiçbir türlü. Bän annamêêrım bu sistemayı hiç. Te o iş lääzım birazcık başka türlü. İnmää, bulutlarda uçmamaa, inmää erä, gezmää erdä. Erdä gezärkän tozlanêr donnarım, brükilerim, tuflilerim, hızlanêr, bakılmaa da insan görer biri-birini, annaşêrlar. Te nicä dä ispolkomda, te nicä dä Народное собраниеda kötü işlär. Onnar lääzım annaşsınnar çocuklar. Onnar diil çok orada. 31, 32 kişi, onnar pek kolay annaştırmaa. Pek kolay annaştırmaa, prosto istämeerlär. Katıldılar büük para, çoyu da istämeerlär. O parayı lääzım bizim devletä, bizim Gagauziyaya koymaa, avtonomiya. Pek beenerim Bodok Pötr Petroviç. Vlah. Deputat açan parlamentä. Geler bizim küüyä, bän primar işlärdim, deer, naşı var problema. Deerim, te orada третий садикtä lääzım yardım. Gitti, sordu, naşı yardım. Всё, çıkardı, annaştı, verdi, aulları yaptılar. Bir писатель Kazlıkta çıkardı, ona beymenä verdi para, yazmaa kiyadı, kazaya kiyadını. Bizim deputatlar hepi makar lääzım olsun te bölä. İnsana yakın. Biz insandan çıkmaa. Açan vıborlar geler, hepsi ayırın bizi dä, bizä olacek islää. Стало быть, onnar deerlär, onnar islää olacek çoyu. O şindi islää insana, sizä olacek islää. Onnar te o lafı deerlär bizä, ayırın bizi dä, bizä islää olacek. Lääzım desinnär, sizä islää olacek. Şaşırdı. Ama hep o kadar isteerim nışannamaa, ani siz bu yıl, bu yakınlarda tamannayacınız 70 yılını, yaşınızı. Da. Kaç yıl trener çalışêr? 20 yıldan zeedä mi, 30 mu? Bän kimär kerä çoyu o kadar yaşamêêr, ne kadar bän trener işleerim. 75-tän beeri. Bakın, bu kadar yılda siz trener işleersiniz, pişman olmadınız mı, ani ayırdınız bu zanaatı? Deyecez, ani bu diil sade trenerlik, bu üüredici zanaatı, terbiya etmäk zanaatı uşakları bunca yıl. Olsa enidän bu yola çeketmää, hiç düşünmeyecäm bişey, genä işleyecäm trener. Esap aldım, ani uşakların içindä. Görersin, açan te o bir yıldızçık yanmış, neysä, hep uşaklar islää. Bir iki çekämeer kimisi, açan çekämeer. Da dörer kavadarlar tütün için, onnar sanêrlar, tütündä taa islää. No, uşaklar hep islää. Bana deyni uşaklar hep islää. Hem söleyecäm bir iş. Pek fıkara te o insannar, angısında yok uşak hem unukalar yok. Bän zenginim. Üç tanä uşaamız var, edi dä unuka. Açan uşakların işleersin, lääzım inmää onnarın yaşına. Hiç aar gelmesin kimseyä, söleyecäm uçitellerä dä, sadiktä dä aynı işlerlä. Açan kendi yok cancıızın, uşacıın, işte başka türlü uşaklara bakêrsın. Açan sän o uşaa büütmemişsin küçüktän kendi uşacıını, sän alemin uşaana kimär kerä başka türlü, yok nicä bakarsan, o hep bakınca alemin uşaana. A bölä kendi uşaklarını nesetmişsin, alêrsın tölä, girersin, inersin, первый класс mı, второй, третий, четвёртый, пятый, onnarın yaşına inmää lääzım. Onnarın yaşına inersin, onnarı bölä büüyersin. Bän te 73-tän beeri, küçüklerdän dä te her yılın, şindi var genä bir küçük bölük, kimisi dädunun koltuuna geldi, bir hamurcuk, dädu olacek, sevecek. Bölä. Bän öbür aftalar, bütün afta ona konfeti, peçenye, konfeti, peçenye. Geler trenirovka, Kalpakçı Oleg. Pötr Kaç, bän naşı vereceniz? Uşaklar sınaşık, ani gelerlär okula, nicä kendi ailesinä. Onnar nicä evä geler uşaklar. Nasıl sevinerlär? Nicä evä gelerlär uşaklar. Sevinerlär çok. Ha. Bän kendim dä açılêrım uşaklara, tölä nicä onnarın analar, baba, çoyun anası, babası yok evdä. Kazanca giderlär, däduylan, babuylan, bak, çoyu ölä. Bizim devlettä, bu küçük Gagauziyamızda, dua edecäm bizim deputatlara, deyim ona, deputat mı deyim ona, nasıl söleyim ona, kendileri dä çizerlär, ani ona diil deputatı, çizerlär prama. Prama çizerlär, neçin insannan buluşmêêrlar, insannan lafetmeerlär. Pek, pek siirek. Ayırınca onnar insanın önündä. İnsinnär aşaa, düşünsünnär te o sadiklär, düşünsünnär şkolalar, düşünsünnär, ani bizdä genç bölüü hepi gider. Diil belli, te şindi dokuzuncu klas bitirerlär, uşaklar uje düşüner, nereyi gitmää kazanmaa. İş eri lääzım açmaa bizdä burada. Bän Komratta 3 yıl geeri mitingdä выступать ettim, даже 4 yıl olacek. Burada, ploşadta söledim. Plahotnük taa buradaydı, kaçmadıydı. Burada çocuklar buradaydı, şurada. Dedim, inin Murtladan erä. İnsan arasına. Gidin manastıra, kliseyä. Yakın birär mumcaaz da. Dua edin, olsun islää, hem dä prost edin. Prost etsin Allah sizin günahınızı, hem söledim ona ölä. Yapın Moldovada iş eri. Olsun kazanmak. Siz sora makar rubasız gezin, neredä isteersiniz. No yap, verin iş eri, verin ödeyin. Ödek olsun. Sanêrım, ani sizi kuvetlär işideceklär da gelecektä bölä dä olacek, olacek iş erleri. Uşaklar hepsi kalaceklar Moldovada hem Gagauziyada. Hem dä üüsek uurda hep bölä nicä sizin sportçular temsil edeceklär bütün Gagauziyayı. Pötr Nikolaeviç, bän deerim sizä saa olun, ani büün pay aldınız bizim studiyamızda, bizim programamızda. Pavel, siz dä saa olun, ani geldiniz, annattınız bizä kendi zanaatınız için. Dileeriz sizä ileriyä dooru da olsun hep bölä üüsek notalar, üüsek medallär, ilk erlär. Saa ol. Hem dä taa isteerim sölemää, ani trenirovkalara gittiynän lääzım avezlän gitmää. A te kim geler zala, ani evdä iş yapmamaa, o boşuna geler, hem kendisi işlämeer, hem dä alemä meşatlêêr işlemää. Sanêrım, ani büün uşaklar alaceklar örnek Paveldan da, onnar da kendilerini terbiä edeceklär, ilkin çekedeceklär kendindän. Sora geleceklär, çekileceklär bu sporta, angısını siz büün ilerledersiniz bütün Gagauziyada hem kendi küüyünüzdä. İsteerim sölemää sizä bir iş. Te nicä Gagauziya, kurduk Gagauziyayı, bän baş günündän prezident ayırdık, bän onda dayaktım, Stepan Mihayloviçtä. İsteerim sölemää, te şindiki bizim bu ispolkoma, Народное собрание, kim dä işleer, kim gelecek onnarın ardına, diil belli. Allah biler. Savaşsınnar korumaa Gagauziyayı, bizim Gagauziyamızı. O diilsä dä bizim. Ne kadar insan yaşêêr burada, diilsä gagauzlar, bolgarlar, tukannar yaşêêrlar burada, moldovannar yaşêêr, çingenlär yaşêêrlar, russkilär yaşêêrlar. Savaşmaa toplamaa narodu bir erä. Diil beklemää, çimçirik çaksın da stavrozumuzu yapmaa. Biz lääzım her gün olalım bilä. Te açan kuruldu bizim Gagauziyamız, ilk yılın, o yılın, açan flag verdilär Gagauziyayı bizä, biz оказаться olduk Odesada, yaptılar bir международный турнир на приз Черноморского концерна. Oraya geldi 16 devlettän, stranadan komandalar. Moldovadan спортивный лицей, hem dä bizim Kazaklı. Oldu стенка на стенку. Sekiz, bir komandadan sekiz, da 16 komanda. Da oldu ölä, ani bizim Kazak küüyündän çocuklar taradık finalardan hepsini, Кишинёвский сборный лицейdä taradık. Da Odesaylan güreştik. Da taradık Odesayı, счёт bizdä 7-1'ä. Edi bizim çocuklar taradı. Da trener Çertov İvan İvanoviç bän dä saa olsun, var yaşêêr. Bän dä sizi başka çaarmayacam, neysä. Geçti biraz kaç yıl, çaarêr. Biz o yıldan beeri çekettik yapmaa turnir, посвящённый Дню Гагаузии. Bän isteerim sizä bir küçücük baaşışçık, bir medalçık vermää. Turnir biz проводить ederiz, посвящённый Дню Гагаузии. Biz onu yapêrız dekabrdä. Açan parlament kurdu bizim neştä. Buyurun, пожалуйста, bunu sizä. Saa ol. Zerä mi koy, alsın bir görüş, bilmeerim, bekim bir verlär sizä şindi. Saa olun. Duracek bir görüntü erdä, ani musaafirlär dä geldiinä. Çok geler. O bizä bütün Moldova, bizä Kazaa gelärdi, tur памяти Гришанина 30 komanda gelärdi. Lagerdä, şindi lagerlär poka var nicä demää yok. Çok komanda çaarêrız, 10, 11 komanda da bir gündä başarêrız. Ölä üç-dört gün gidärdi bizim turnirlär. Benim kolegalarım göstererlär, ani bizim vakıdımız kalmadı. Sanêrım, ani konuşmamız da büün oldu meraklı. Çoyu da alacek örnek sizdän, sportçulardan, çekileceklär sporta, kaldıraceklar onu üüsek uura, kuvetlär dä işideceklär sizin zorluunuzu da yardımcı olaceklar bu yolda sizä. Bir-iki laf söleyecäm bitkidä. Söläyin. Hepsicinä yaşayannar Gagauziyada, Moldovada, bütün dünnedä Allahtan saalık, mir, bereket versin, dädu Bože. Koruyun kendinizi. Kim becerer korumaa kendini, o var nicä düşünsün başkasını da, uşaklarını da, unukalarını da. Çok saa olun, çok saa olunuz. Saa olun siz dä. Saa olun. Gagauziya gün-gündän programası etişti kendi sonuna. Siz kalın bizimnän GRT kanalında.